Hai guys, kita akan membuat pesawat ke atas yang bagus. Caranya kalian kayak gini dulu ya pesawatnya. Aduh, kayak gini kan dulu. Lalu kalian kayak gini, bikin kayak gini ya. Nih, bentar, ini aja. Nah, seperti biasa ya, itu dulu. Maaf guys, ada suara. Nah, lalu kalian bikinkan ke bawah nih. Ini ke bawah. Seperti biasa. Udah itu kalian kayak gini kan. Ini ke sini. Nah, yang segitiga nih ya, kayak gini. Nah, lalu kalian bikin kayak gini. Kayak gini. Ya pun ini kayak gini ya. Lalu kalian bikin yang sama lagi kayak tadi. Lalu ininya kalian bikin ke bawah. Yang ini, yang segitiga kecil ini. Lalu kalian kayak gini kan. Lalu kalian rapikan. Nah, kalian ini kan tulis seperti ini. Lalu seperti tadi 2 kali. Udah. Nah, udah jadi. Entar. Malah ininya lepas dong. Nah, like jadi. Dadah.